ha, malaglag ka. Malaglag ka. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy. Ang hina na mo yung sound sinday. Happy birthday to you. Kuya, kantahan mo na. Happy birthday, Tito. Malaglag ka. Happy birthday to you. Okay na. Lawa mo munta ng antaw. Ako may pagkanta. Okay na. Happy birthday, Happy birthday. Ay, wala ba? Wish mo muna, bidali. More chicks to come. Ano na? Blue, wala ka na blue. O, isa pa. Sindihan mo pa. Hindi. Blue ka, no? Huwag na, no? Huwag na ikaw mag-blue. Mag-blow lagi siya. Kana, lagi siya mag-blow. Happy birthday, Tuto. Love you, Bi. Kiss mo, Tito Louie, sa pisngi. Kiss mo. Bakit ikaw napakis? Ikaw mo may birthday. Hindi kasi siya nag-blow. Blue. Sino to sabi more asawa to come publicita lang doon? Live din ako. Bakit ka rin Nakataga do. Pag-atin lang yan. Pare ka biyang. Diya maulot. Dahil tanang usay, may tago. Happy birthday, Kuya! Blue biyang. Happy birthday, Kuya! Hello. Happy birthday! Happy birthday yan ni Tutoy! Cake yan ni Tuto! Wish mo! Ano wish mo? Ano wish mo? Si Abiyang din. Oh, baby din! Hagsira, hinday! Sindihin ulit. Day 2, happy birthday, baby! Mamaya buksan yung berlo. La. Ay, sige na lang pangurhit. Mamaya na. Meron doon, chocolate! Mamaya na, blower si Abiyang. May chocolate ka doon. Sa? Oo nga, yun doon. Baby naman, baby. Yung pinili natin kanina. Chocolate yun eh. Wait, picture lang muna. Chocolate yun? Ablaw. Happy birthday. Happy birthday, Zia! Isa. Happy birthday!